Ɛ yɛ ca ka̱m duundɛ ɣöö ɣän tɛkɛ riet cä nhɔk tɛ thiec mi cä nhɔk kä wur kɛl mi ci ruac mi nan. Ruac nan thiec ji̱n wur nan mi jiök jiök kɛ ɣöö yɛn. Mi kɛ yɛn ji̱ malä ti ci ben kɛ mal. Cikɛ jiök ɣöö nɛnɛ tɛkɛ gua̱a̱m kän yɛn ɛ cop. Mal lun ɛ mal mi ŋɛw. Mi kän yɛn cop kä Laŋkɛn, kän yɛn cop kä Ka̱y Kui̱n. Mal ɛ mal mi ŋɛw. Riet ɛmɔ ca nhɔk kɛ nhɔk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni mi tɛkɛ ti ci wä nyɔk kɛ pi̱th thi̱n kɛ dual. Ci ruac ila wut nuäärä. Cäŋ ni mi tɛkɛ mi ci wä nyɔk pi̱th thi̱n kɛ dual ci wä dual. Wä jɛn dee thuɔ̱k dee riet piɛl thi̱n. Ca nhɔk kɛ nhɔk mi di̱t kɛ wä jɛn ɛ puɔ̱ny mi mal mi go̱r kɛ kɛ lɔw diaal dee na wä ma niɛm gua̱th ti kɔn cal kɛ te ji̱ ɣa̱c ɣöö tekɛ thi̱n. Dee na wä gua̱th ti kɔn te ji̱ ɣa̱c ɣöö tekɛ thi̱n. Wi̱c miɛn jɛn ciɛ mal. Ɛ blindfulness kua bi blindful ni lɔw Nuer community kɛ ɣöö da̱kä kä unity diɛn an tekɛ thi̱n kɛ ɣöö unity lɔkä cɛ wi̱diɛn cɛ gäy in kumɛ Jinub Sudan. The good thing wä mɛn ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö yɛn mal kɛ yɛ läŋ. Ca pɛlun ca ŋa̱c ɣöö yɛn pua̱ny kui̱n nɛy tin diaal kɔn cäŋ but yɛn SPLM ɣöö yɛ rɛydun tɛkɛ mi te thi̱n ca ŋa̱c. An tɛkɛ plan mɛ la̱t kɛ näk kɛ kui̱dun. Kä plan lat kɛ kɛ kui̱dun cɛ ram mi ci kɔn wee SPLM ɣöö yɛ kɛn ram mi ci biɛt mi ci wee biba cɛ kɛ bi ŋi̱i̱c. Jiɔni yɛ wee lɛp a waŋdun kɛ min te nhiam. Thilɛ ɣɔw mal mi nööŋ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a ji̱ thilɛ kɛ mal kɛ caap Jinub Sudan. Thilɛ kɛ mal kɛ caap Jinub Sudan cäŋ mi la nɛn a tha̱a̱ŋ a la ka bath la ka ruac i̱ mäc kälɛ ɣɛ ɣa̱c ɣöö duŋ mi a mäc kälɛ duŋ mi a ɣa̱c ɣöö ŋän la thiec rɔɔdä. Ŋän puɔ̱nydä ŋän Nyandɔɔ Parliament ma ci riɛk na kua̱r Riɛk Macar, Riɛk Macar ca käpɛ kɛn tɛkɛ 1 year. Mi te wi̱cɛ ni pua̱th ɛ tɛmɛ kä ci ji̱ mi ci riɛk cua Riɛk Macar ɛŋu mi näk nuääri? Ɛŋu näk caap tin kɔn tin cɔal kɛ caap nuääri li̱w? Ca Riɛk Macar ca käpɛ kɛn kä cɛ wä kä kɛn ni mëëdan ɛ cɛ nhɔk mëë wɛɛr ɛ Riɛk Macar cɛ wä mi riɛk mi ŋän a wakɛ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ gua̱c kɛ jɛ kɛ gaan manä tëë diaal ɛ kɔn na̱ni gat ruec dueli. Jiök kɛ jɛ ci rɔɔdu bi thöp kä gua̱n tɛɛr mi ci kɔn kɔn juɔc raar ca na wä nyɔk juɔc raar. Mi go̱r kɛ jɛ ɣöö bi ɣɔw tɛɛr mal kä Jinub ëë dee naŋ kɛ rɛy. Banɛ jal kɛɛl ala gaat Jinub Sudan ti ca mal ca nyɔk kɛ loc piny ɛ nɛy diaal. Ɛ riek ca bi nhɔk mi ca riek mi ca nhɔk ci nuɔ̱ɔ̱ri cuuc mi cuc na kɛ dun a warɛy cu Riɛk Macar rɔɔdɛ thöp. Cäŋ ni mi la kua jɛ kui̱ latdɛ nɛy tin kɔn tin kui̱ kɛ mi lat kɛ kɛn. Mi riɛk mi Riɛk Macar a jɛn problem dan. Ɛŋu näk kɔn nɔ tämɛ kɔn ca bä? Ɛŋu näk kɔn? Ɛ leŋu mi näk kɔn? Ɛŋu mi näk thok duël kɛɛl kä ruaadɛ bä? Imagine thok duël kɛɛl kä ruaadɛ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Mi thil ɣöö i̱ plan mi ca riɛl i̱ jɛ kä. So thilɛ ɣɔw mal kä Jinub Sudan ɛ kac. Kä election ɛn lat kɛ kɛn ci election mi wä tho̱o̱l ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal ɣöö kɛn cikɛ wä South Sudan cɛ la bankrupt thilɛ ɣɔw yio̱w. Go̱r kɛn ɣöö ba yio̱w ba kɛ release ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɛ bɛ cam ɛ kɛn bikɛ cop ɛ wee ɣɛy kɔn cakɛ loc malä. Peace dialogue ba peace bi nyɔk mi no̱o̱ŋ jɛ nɛy diaal ɛ kɔn ti nɛn yɛn ɛ mi nɛn yɛn kɛn gaat kɔn cikɛ däk rɛy rööl. Kɛ ruac män mi la yɛn a nɛn yɛn Nyandɔɔ la juɔc cä bi ruac thi̱n ti diaal kɔn ɛ go̱r mi̱eth kɛ ɣöö kɛn cikɛ coc kɛ buɔth. Nɛy diaal kɔn ca ja̱ tɛɛ mal mɛ wä kɛ thi̱n ciɛ tin diaal kɔn nyuur ɛ toŋ ŋɔŋ rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn tukdiɛn kɛ ɣöö ba rial ku käpɛ kɛn ɛ nɛy dan mëë ca kä juɔc bi nɛy lɔ wä mobilize. Ɛ mobilization ɛ riet ɛmɛ nan ca cuɔp ɛ jɛn wur nan wur ci bo̱o̱cdɛ ku la wä käny kɛ jɔa gat di nä ci bo̱o̱cdɛ wä käny kɛ jɔa. Ci riet ti kɔw ci kɛ lat kɛ ciɛ lat kɛ gɔaa wä yɛn a min bek kɛ yɛn tämɛ bia bä te ni̱n rɛyda. Ɛ go̱r kɛ tɛk kɛ mi a liŋ nɛy na bi tuɔɔk kɛ pay wä rɛw. Ama bi tuɔɔk kɛ pay wä rɛw a jɛn in bek kɛ yɛn. Riet ɛmɔ ɛ riet mi bumbum kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn kɛn politician a kukɛ la bä kɛ na wä nɛn go̱r kɛ vote a kɛn. Lakin min ba lar yɛ gɔaa a puc a puc a puc yɛn ca Jinub Sudan mi go̱r yɛn a mal Jinub thilɛ mal te dee Salva. Salva Kiir cɛ rial a kä puc in wä jɛn bɛ näk kä ni ti kɔn a bɛ thuk kɛ nuɔri. Nɛy ti kɔn a bɛ thuk kɛ nuɔri a mi cäŋ tɛk kɛ ram ɛ la bäŋ nään tämɛ la ɣöö jɛn kuec a kui̱ liɛŋ kɛ nɛy ti kɔn a ca thukkiɛn ca kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ruac kɛ jɔw nɛn ti kɔn a te rɛy ti kua mi̱eth jɛ la cam. Thilɛ kɔn mal banɛ nɛ tɛk kä Jinub Sudan a banɛ ku nyuur peacefully bi raan jiɛɛn a bi nyuur a la cap kä Jinub Sudan thuk duëël mi ci lat kɛ juac kɛ mal. I̱ tɛk kɛ ram mi a jɔɔr mi a gaŋ ji̱n a thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ, thilɛ kɔn mal. Mal lanɛ jɛ nɛ mɛ ku yɛn a la nɛ nɛ tämɛ ma lat kɛ mɛ kɛ ni ti cualɛ ji̱ a i̱ ɣööti. Mal lanɛ jɛ nɛ mɛ. A jɛn ben mal lanɛ mɛ kä Jinubin diaal, kä Jinubin diaal mɛ nɛ yɛn bitkɛ. Bitkɛ kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa gɔaa thilɛ lia̱a̱ mi ci rɔ luɔ̱ŋ thok, thilɛ lia̱a̱ mi te thun duel li̱kiɛn. Yɛn nɛy ti kɔn ti li̱w ti cal kɛ ji̱ na kɛ yɛn nɛy ti kɔn bia rɔ̱dun tɛ̈r raar kä bia gaatkun bia gaŋ yɛn. So thilɛ mal yɛn nɛy ti kɔn nɛn yɛn kɛ ti kɔn nyuur kɛ mi nyuur ɔ nyuur nan ɛ go̱r yio̱o̱ni. Kɔn ni cieŋ ɛ dan ɛ ca wä tɔɔ campaign mi lät kɛ ya yio̱o̱ ca kɛ released. A jɛn a wä ruac kɛ gaat nyɛ kiɛɛr piny liɛw gaat ciek da̱a̱r rɔ di cua puɔ̱i kui̱ kɛn. A cäŋ ni ɣöö liɛl kɛn a la wan a ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r rɔ dit nɛmɛ bɛ rɔ dit dä. Bɛ rɔ dit jɛn an a kula ruac kɛ nɛy ti pɛl pɛl kä la raan a lar wec ji̱n a cu rɔ di thuk kɛɛrä. Bɛ rɔ dit nɛmɛ kun nɛnɛ. Ɛn ni mi thilɛ ɣɔw Kuoth mi cak na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi thilɛ ɣɔw Kuoth mi cak na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, a thilɛ ɣɔw Kuoth mi cak na jɛn cɛ rɔɔdɛ dee. Lakin Bi ca̱raani ɛ jɛn nan ci nɛy tin nyuan lo̱cni. Kiɛ nɛy diaal tin kɔn tin ci mi̱eth kä bal. Cɛ kɛ naŋ rɛy in täämɛ guic kɛn ɛ ciec jɛn thuɔɔdɛ ɛn ɛmɛ kä jɛn pɛn dee thi̱n. Guic kɛn ɛ ciec ci ran guut South Sudan ala ɣöö thil din lakin ɛmɛ bɛ rɔ ri̱t and very soon bɛ rɔ ri̱t. Kä riet ɛ kärɔɔdɛ ram mɛ ci rɔɔdɛ yɔr ci rɔɔdɛ thuɔɔk kɛɛrɛ nɛ. Bɛ jiɛk ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ bi jiɛn ciek ɛ kä bi jal. Ci bi la jal la ram mi dee la ŋäth ɛ ji̱kɛ. Ciɛ jɛn amäni ɛ wur jäŋ ɛn tämɛ ŋäc yɛ wuni ti wuni ti dee lät kɛɛl kɛ jɛ run. Ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ŋurɛ mɛ cäŋ ni mɛ cäŋ mɛ cäŋ mɛ ca näk ɛ. Ŋäc jɛ ɣöö run tomorrow mi wa wä pel kɛ ŋäc jɛ jɛ pel wur jäŋ cɛ pel. Leadership cɛ pel kä ja̱ŋ. Thilɛ ɣöö mi ciali ɣöö mi te nhiam. Thilɛ mi ciali ɣöö mi a nhiam mi lat kɛn jɛn. Gaari cäŋɛ danɛ ca kä jiö bia wä campaign bia wä ruac kɛ nɛɛkun ca yio̱w ca kɛ release ti kɔn ruac kɛ yio̱w. Mi kuala jiɔn ɛ yio̱w ɛ cäŋ cia kä nɛn ɛ la wä cikɛ rual kɛ rual ɛ nan la biɛtdɛ. Duŋ mi la kamɛ yɛ lɔcdɛ tämɛ yɛ Nuer community ci na dee ran ka̱c rar ɛ ba kä bɛl. Kuoth ɛ muur ci na rual kɛ ciötdiɛn la kumɛdiɛn la wee buɔ̱m la wee tëë mi di̱i̱t mi ca lat ca na ɣädɛ kɛ. Mi nan thilɛ mi tɛɛkɛ kɛ. Jɛn bɛ cɛ jɔɔc bɛ wä jɛn kä ŋa̱a̱r mi tekɛ rɛy good politician aŋa kä kɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ kɛn ti yuɔ̱thkɛ tin da pɛliɛn. Ni diɛɛr kɔn a yɛn ka nɛn ti la wak kä social media kä bikɛ ruac on behalf of kam Salva kɛnɛ ni ti kɔn a cɔal kɛ Nuäri kɛ ni ti kɔn a da pɛliɛn kɛ disable cɛri. Pɛl pɛl kiɛn diaal kä ŋa̱a̱r kɔn diaal a yɛn ka nɛn tɛrɛ mi ci ni riet ka bida. Ni tin kɔn in dee raan nääk kɛn la ɣöö cieŋ ɣöö i̱ jɛn nääk raan ɛ ciɛ dee ŋa̱c. Jɛn good politician ɛmɔ thilɛ politician mi rual kɛ caap kä kueth kɛ caap. Thilɛ jɛ kä thilɛ politician mi loc kueth. Thilɛ good politician mi la loc kueth kɛ ɣöö kuäär la kueth kɛ jɛ. Thilɛ leader mi dee kul nɔ 100%. Thilɛ jɛ leader la 99% la loc kɛ jɛ and then only 90 people kɛ kɛn kɔn la lar kɛ jɛ yiër raan. Wen mi ci kulɛ ben piny ba ji̱ kulɛ bä lia̱a̱ ni kɛ cie mɛ canɛ Riek Biom Top canɛ liak kɛ ben tiw. Riek Biom Top ŋäni but kɔn kɛ mi la kɔn a tiŋ ni loth ni Riek Biom Top mi jiɛk Riek Biom Top jiɛkɛ. Ŋä nyandɛ wä pal mɛ jɛ di̱i̱t ɛn ni. Kä mɛ latdä ni go̱r ni go̱r ni duŋ caap kɛ bi caap kɛ jɛ ta̱a̱ caap ɛn ɛmɔ. Ala kuäär cieŋ lɛ mi gɔaa ca yɛ liak gua̱n tɛ kuäärä la ja wa campaign baŋ lakin wur mi cɛl kä cɛl Kiir Mayardit cɛ ŋuɔ kɔn ɛ jɔc. Kä nɛy ni diaal kɔn tɛ kɛɛl kɛ dunia ni ɛ dual. Cikɛ surrender. Ni diaal kɔn tɛ kɛɛl kɛ cikɛ surrender. Ɛ cikɛ dee ma pa̱a̱r kɛ Riek Machar cäŋ mi la ruac naath ti kɛ ɣöö nɛnɛ Riek Machar cɛ surrender. I̱ cɛ wä rɛy i̱ ja̱ mal a thilɛ mal mi wee thi̱n. Thop bä ni rɔɔdɛ ko̱ ci do̱r thuu. Ci Riek Machar rɔɔdɛ thop ko̱ ci do̱r ci thuu. Cäŋ ɛ pan cɛ jiɛn cɛ lar a warɛ ɛ jɛn ɛ kulɛ gak ɛn Gatwec Duel ɛ jɛn ɛ kuala jiɔn a Gatwec Duel kɛ Riek Machar kän kɛ däk piny. Gatwec Duel ɛ jɛn wä nuäärä. Gatwec Duel ɛ jɛn wä nuäärä. Leny ɛ kɔaŋ cuɔ raan lɛny ci wä rɛy kɛ gak kɛ wee cikɛ gak kä ca humiliate ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Kɛ kɔaŋ cuɔl cäŋ ɛ pan mi cɛ bä raar nɛy dan cɛ kɔn mi jiök kɔn nuäärä ca cieŋ ɛ jiäk ɛ Riek Machar. Kä yɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋ Gatwec Duel leny nɛy ti ŋuan wä kɔr ɛn CDR. Dee nɛy ti ŋuan dee kɛ wä kɔr ɛ gaat nuäär ti ŋuan kɔ ŋäc kɔn mɛ ci kɔaŋ cuɔl ɛ la̱t. Lakin ciɛ wä surrender nhiam Salva kä jɛn i̱ ca gaak kɛ ŋa̱t ɛ kä. Thilɛ solution. Ram mi ciek kɛ Gatwec Duel ɛ jɛ ram kɛl mi gɔaa mi lo̱w ni ɣöö jɛn ba na humiliate. Ciɛ jɛn. So today cɛ ben tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la tha̱a̱ŋ kɔn la ruac kä bi na bikɛ wä ruac ca̱r te ɣöö kuɔn nɛnɛ. Riek Machar jaarɛ i̱ ŋut dee kulɛ wä kään kɔn ci kɔn wëë rɛy. Riek Machar jaarɛ, Riek Machar ci wun jɛ rɛy kɛ ma wä jɛ rɛy. Ci wun jɛ rɛy, wun jɛ rɛy kɛ mal, mi wa bet ba dollar kɛ mal, go̱rɛ ni mal. Ciɛ kɛ mɛ yɔc jɛ mac kɛ 2013, ciɛ jɛ nɛ yɔn mac. Mɛ nak kɛ nuɔrɛ door to door. Ciɛ Riek Machar mɛ da. Mi kun a wä kä reality. Ciɛ Riek Machar mɛ nak door to door. Ɛ jɛn wur jäŋä. Plan ɛmɛ cɛ rialikä. Today mi tëëkɛ nɛ kɔn ci cɔɔr kɛ duŋ kuan. Kɛnɛ ti diaal a tɔ̱ kɛ nɛ ti kɔn yuɔth kɛn tɛm. Kɛ kɛn jal kɛ mal a kɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛlɛ yɛn anɛn bi na wä wee yi la wee go̱r kɛ jɛ ba kɔn kulɛ da̱a̱k däär ba kɔn na wanɛn bi la wä ni kɔn rɛy kueth a jɛn la jiök yɛ wä mi cäŋ tëëkɛ nɛ kɔn ti ca wä jiök kɛn ca thuk kɛn wä kä ruac kɛ kɛ kui̱ ran kä kɔn ci da̱a̱ bi raar. Dit kä dhɔt ko̱ŋ i̱ jɛ gua̱a̱k kɛ nɛy ti ci bath ni kɛn kui̱ kɛ ni mi lat kɛ kɛn. Ŋän nyandɛ wä mɛ tɛkɛ kɛl mi tɛkɛ ŋäc rɛy tɛkɛ kädä. Mi cɛ pëël ɛn ɛmɛ tɛkɛ kɔn ɛn täämɛ ci nuɔ̱ɔ̱rɛ cikɛ pëël cikɛ surrender. Dee nyuɔ̱r wi̱i̱ nɛn ɔ kɛn dee rɔ gɔ̱r la citizen dɛ. Dee nyuɔ̱r wi̱i̱ nɛn ɔ kɔ̱kiɛn. Ɛ dee rɔ dee gɔ̱r la citizen wec ɛmɔ. Cä rɔ dee mat wur jäŋä kuoth ɛn ɛ nhial cä rɔ dee mat jɛ. Cä rɔ dee mat jɛ. Dee nyuɔ̱r la citizen wec nɛn ɔ kɔ̱kiɛn. Better ɣöö dee la kuany ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Then ɣöö dee wa kuany wec ɛ dan ɛ ci gua̱a̱r ɛnɔ. Kɛ ɣöö kum inan ciɛ kum ilin inan kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö ŋiɛ ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn cuckɛ. Ŋiɛ pa̱ny ja̱a̱ŋ ni cuckɛ. Ŋiɛ jäŋä mɛ dan ɛn yɛn ɛmɛ ca cia last week ɛn ɛ diaal ti ŋuan ɛ kɛn. Ŋiɛ jäŋä mɛ ca cɔwdɛ latdɛ jiäk. Ɛ ŋiɛ jäŋä mɛ ca lät kä mi jiäk mi bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ cia thok ja̱a̱ŋ ni cia ilin. Ca lät kä mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö ciɛ thok duël kɛl kä ciɛ ram kɛl. But thok duël mi cɔal kɛ i̱ nuäär. Jɛ ram mëë dan ci thuk kä ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö mal Jinub Sudan ci ɣöö bä wä tekɛ bɛɛr Jinub Sudan an ɣöö ba cuŋ ɛ Nuäär. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ ci lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kɔn kä kɛ kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ thil thok duël ɛ diɛn mi dɔ̱diɛn mi dee mɛy na mi gɛr Nuäär. Kä most majority tin kɔn ku buɔ̱m Jinub Sudan kuɛl bä raar kɛ ciek kɛ ɣöö ba tha̱a̱ny mëëdan bi na dee piny. Ɛ jɛ Riɛk Macar ci kulɛ jiɛ walɛ today. But min bä kulɛ lar yɛ jɛ nɛnɛ nɛnɛ thilɛ ɣɔw mal. Thilɛ mal ram mi kac kac kɛ ɣɔw kɛ mal. Wän a kɛ election mi dee kɛɛl cieŋ ni lueth wan election wan election go̱rɛ yio̱o̱ni. We all know ɣöö kɛn cikɛ wä cikɛ la bankrupt. Riwut yɛn diaal kɛn ɛn pi̱i̱ni kɔn la ji̱ nyuur kɛ thär i̱ China kä Jubɛ. Tëëkɛ video mi a kam ŋä last week mi cä nɛn kä wur kɛl cä cuɛl mi mention kä social media. Because la puɔcɛ bä sometime kɛn garä kɔn la puɔcɛ ŋä nyandɔ pal mɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱n mi cä kɛ kun ɛn wee nan kɔn kä humiliate kɛn i̱ te do̱r mum bum. La puɔcɛ lɔ. I̱ yɔ ba lo̱o̱th bä tiŋ a kɛn tɛm mi di̱t mi tɛk kä kɛn pa̱ny kɛn tekɛ rɛy la kuany kɛn kɛ ji̱ te jiɛ te kä thi ji̱ ŋän diaal kɛɛl kɛ gari. Te kä thi ji̱ ŋän diaal kɛɛl. Mi wa ca Riɛk Macar ca la kä kec la lar kɛ wee ca kä kec kɛn diaal bä mäni ɛn kɛn ɔ gari te kä dee di ci raan dee mɛ jiɛɛn cäŋ ani mi ci gar a li̱w. Ci raan dee mɛ jiɛɛn bi wä raar ɛ wei. Mi tekɛ gua̱n a la jiɛɛn ni mänkiɛn wa la wi̱l kɛ mänkiɛn. Tekɛ kä si ji̱n tö. La ruac kɛ kɛ wä kɛn ca kɛ threat. Dee kɛn wee gal i̱ tɛkɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱m mi la kumɛ nɛn diaal mi te na thi̱n dee na cieŋ kɛ kuany kɛ wur kɛl mi lany kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ci ɣän gat kɔn diaal kɔn lany kɛ thil pek kɛn ɔ gɔ̱a̱r. Aŋa kä kɛn gar ti kɔn mi dee ku kɛn ci la president kä South Sudan aŋa ciɛ mi kuay nɛn kun puɔy nan. Lä nyɛ Riek Machar kɛ ka lä nyɛ wur mi cal kɛ ŋa̱t kä kɛ capacity. Mi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ do̱rɛ mi bumbum nan dee kɛn nyɛ bee ba la kuɔr Jinub Sudan. Aŋa kä kɛn gar diaal kɔn nan ni gar wee ma̱ny ŋuɔ̱thni. Kɛ capacity gɔ̱rä. Lany kɛn wur nan a kɛn. But kɛ ɣöö kɛn diaal ca cuuth ni ɣöö kɛn ba do̱r yɛn ba lath gua̱a̱th mɔ kä ba rɔ mɔc kɛ kuay ti jiɛ. A jɛn capä nan a kual a jɛn a na kä raar ruacɛ kɛ yɛ yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. An tɛth lɔcdä bä kɛ ta̱a̱n ti kɛ gaat bo̱r cär kɛ ɣöö gaat bo̱r cär ta̱a̱n ya tɛk kɛn la do̱r kɛ li̱w la wee yic ciɛ män ŋän bä ni dan ŋa̱c ni wä ba rɔ̱diɛn na. Ŋa̱c ni wä ba Lɔw luäŋ kɛ cieth ɛ kumɛ Salva, but no. Lɔw ca ŋa̱c wä pɛl kɛ Lɔw pɛl yɛn. Pɛl kɛ Lɔw ca ŋa̱c wä pɛl yɛn. Kɛ wä ca lar i̱ Salva Kiir Mayardit wä yiëë, it doesn't mean wä bɛ Lɔw kap. Kä cɛ lun a bɛ yɛ wä i̱ lueek ni kun. Mi wa ko̱r ɛ yɔc ɛn a yi tuɔɔk cäŋ ɛ pan kä mac diaal yɛ kɔn dee a käp ni mɛ a kä naŋ kɛn dee bo̱r mɛ a naŋ kɛn nya bo̱r jiö. Cua no̱o̱ŋ a mac kɛ liw liŋ ni wä cɛ la Salva Kiir Mayardit kɛ liw. December kän tin diaal duɔl diaal a kɔn bä. Ɛ nothing thil duɔl mi dee thin. Thilɛ mi dee thin. So ŋän ba raar wä jiö yiëë wä yɛn ɛ ti kɔn ruac la ruac ɛ kɛ thuɔ̱k kɛ bi nɛy tin kɛ la gaatkun bi kulɛ liɛl. Ruac ɛ kɛ thuɔ̱k lar ɛ kɛ thuɔ̱k ɛ ti kɔn ɛ jäl kɛ ti kɔn kɛ ti a mɔc ni kɛ kɛ yio̱w ti kɛn yio̱w lɛ jiä. Wä na kuäärä ni thar kä jɛ. Kä thilɛ garan mi ci ran a naŋ duel gɔrä, imagine. Thilɛ garan mi ci ran a naŋ duel gɔrä. Yɛn ɛ diaal tin kɔn a kuäär ɛ garan ti yɛn kɛ mi gɔaa mi lät yɛn thilɛ garan mi ci ran a naŋ duel gɔrä. Kɛ thilɛ wä salaries. Thilɛ wä yio̱w. Jinub Sudan ca yio̱w a käp kɛ ta käm ni gat ja̱a̱n kɛ yio̱w. Kɛn ti diaal a kɔn te rɛy kɛ kuany lim kä kɛ yio̱w kä ji̱ raar. Believe you me, tɛn ɛ ri yɔt ti la ran ɛ yɔt ni ɛ kɛn pua̱nykiɛn kua̱r kɔn ɛ kɔn. La lim ran kɛ yio̱w kä ji̱ maar dee raar. Ba ran kulɛ moc kɛ mi camɛ kä wa̱a̱ te na rɛy wec kä ca jɛ lat. So ci nɛy diaal rɔ̱diɛn dee wä la̱th kä mi jiääk kɛɛl kɛn diaal kɛɛl. Kumɛ Salva cɛ peel. An thilɛ kɔn kuäär mi nyɔk kɔn ɛ kɛ kueny mi ciɛ kɛ Salva Kiir mɛ. Better gat jäŋ ɛmɛ dɔ̱diɛn. A cäŋ bɛ ŋa̱t ɛ kä ja̱a̱n ɛ bɛ wä nyɔk kɛ mi bɛ guɔ̱ɔ̱r. Better gat jäŋ ɛmɛ dɔ̱diɛn cu Salva. Thilɛ mi gɔaa mi lätdɛ. Salva yiɛ kuäär. Salva ɛ killer, criminal. Kɛnɛ kɛ diaal ɛ kɔn dee thi̱n. But ci boy wuni nuɔ̱ɔ̱ri diaal cu wä kɔɔrɛ, mi cikɛ cu wä kɔɔrɛ kɛn boy diaal ɛ kɔn. Cieŋ kɛ loth ɛ kɛn ɛ te ɣɔw kɛ ɣöö tɛɛr Riek Machar gɛm ni kɛn kɛ gat gua̱ndiɛn. Imagine. Kä wur jäŋ a jɛn ɛ kɔn kɔc kumɛ lɔmɔ cɛ däk piny, cɛ däk piny long ago. Duŋ mi thil i̱ kɔn kɔc ja̱a̱n i̱ cikɛ dee ŋuɔ̱t ɛ tämɛ ba lar te ɣɔw kɛ kumɛ kä South Sudan. But wur mi cɔal kɛ ja̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱r puɔt kɛ politic. Wur mi cɔal kɛ ja̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ puɔt kä politic. So la̱rä kɔn diaal la̱rä ɣöö tin diaal kɔn a lat kɛ kɛn i̱ diaal kɔn a ja̱a̱l kɛ mal a kɛn cä jiön i̱ yɛn a kɛ. But yɛ ca blind pool. Ca wä nyɔŋɔ kɛ liac cim buth. Ti̱ni ti kɔn thil ram bikɛ moc loc. Kɔn la thiecɛ kɛ kɛn diaal duɔl kun diaal a guɔ̱rä kɛ yɛn gal lɔɔkä ti kɔn la duɔl kɛ kɛ. Duɔl kun diaal a guɔ̱rä kɛ. Ti̱ni ti kɔn tin luɔt kɛ ni ɣöö jɛn ɛ ba thuɔl a guäth jɛn ca kɛ loc nɛn ɛ wur nan a ŋuɔ̱n inan. Wur nan ca ŋuɔ̱n. Cäŋ ni mi cɛ riet nan wä lar ɛ ɣöö nɛy ti lo̱k kɛ mal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö dee mal kulɛ lo̱k di kɛn. Kä ko̱r diaal la tuɔk kä a ji̱ mëë tuɔk a ko̱r rɛy lɔkä mëë dan ciɛ tuɔk ŋa̱t kä. Cuɛ riɛr kä gaat duany kɛ ruɔ̱n kɛɛliw. Cuɛ riɛr kä gaat duany kɛ ruɔ̱n kɛɛliw, gaat duany tekɛ päth bäŋuan. Ti nakä kä kɛ nhial kɛnɛ piny. Te yɛn yɛn gua̱a̱nan yɛ lɔw. Kɛ duɔ̱m malä tin yɛ ti̱i̱n cu yɛn gaat nyimɔɔrun cuarɛ kɛ pal yɛ. Ti ram mi cu jiɛɛn a bɛ lar bɛ kɛ nöŋ damɛ kan kɛ nöŋ damɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö ba malä ba dä. Mëë ca ŋa̱c yɛ kɛn ɣöö kɛ lɔw i̱ yɛ i̱ ca lɔcdiɛn kac i̱ kä ka kɔɔr malä. Kän ɣɔw kän la kän ruɔ̱n thuɔ̱k. Kän ruɔ̱n thuɔ̱k. Cua yɔ̱ɔ̱n mac kɛ pay wäl kɛl. An mac ram ëëdan ɛ yɔ̱c i̱ kɔn kuɔ̱n i̱ yɛ kɛ ɛ jɛn kumɛ SPLA IO kä ruaadɛ. Kula IO SPLM IO Kiir Gua̱a̱ŋ kɛn SPLA min te piny ŋa̱rä mac ca kɔn kuɔ̱n i̱ yɛ kɛ duɔ̱m ma yɛ dan. Ala bo̱r cä. Mi go̱o̱r yɛn ɔ bia loc kä history gɔaa ko̱ mi nan tɛkɛ riet mi ci lar ji̱n wur nan ci thuɔl lar kä curi kac wala däär. Ciɛ lar ɔ gɔaa go̱o̱r nɛnɛ ni ti kɔn lo̱k kä mal kɛ ji̱ kumɛ SPLA IO rɛy lɔkä. Kɛn mi go̱o̱r kɛn mal kɛn ni ti kɔn kɛ gaa lɔkä kɛ diaal kɛɛl. Cäŋ ɛ pan mi ca kɛ lɛ dee kɛ ruac kɛ telefoni. Den a ruac kɛ telefoni. Dee ji̱ ɣac wee jiö bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱rni. Ɛŋu dee ma lat kui̱ kɛɛl ɔ. Mal ma thil wee jɛn kua cuay ni na rɛy kä mi jiɛ ɔ. Ɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Ɛ go̱o̱r yio̱o̱ni kä kɛn diaal kɔn ɛ siasa an kɔn riɛk ga̱a̱c ɛ kac kä ruaadɛ. Ɛ position kɛ ba position ɛ ba keep. Ɛ kac. Kɛ ɣöö mi thilɛ mal mi dee lat kɛ cap la thiec kɛ jɛn ama cap diaal. Bi cap yɛ jiö ma lat yɛn ɛ kɛ ba kä dee ni kɛ kɛn nyieen. Kɛ ɣöö cap pi thilɛ cap mi nyiny kɛn ɛ cap. Cäŋ ni mi la da̱a̱ wac yɛ twisted ba lar ɛ i̱ gön ni muɔr. Go̱r kɛ ɣöö bi lɔk rɔ̱diɛn ɛ kä rɔ̱diɛn. Ciɛ jɛn. So mëë cɛ tuɔɔl wä jɛn i̱ ba ko̱r ba tuɔɔl rɛy lɔɔkä. Mëë tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ pay wäl kɛl cua kuɔ̱ny ni ji̱ SPLM IO Kiir Gua̱a̱ŋ kɛnɛ SPLM IO Riɛk Macar. Cuɔ lɔw miɛr. Ca wä ŋu mi tɛɛr kɔnɛ aŋa kɛn ŋa nyieeny tɔ ai wä da̱r wä ti̱ti̱ ɣä. Aŋu mi tɛɛr kɛ kɛ. Cuɛ gɔaa kɛ yieen ɛ cua yɛ cu nɔŋ wäl nyääk kɛ mac. Latdä kɛ ŋuanä kä tiɛɛdɛ kɛ ŋa̱c la ŋa̱c ɛ tuk kä duɔ̱ɔ̱r. Kɔn ti ri̱t te rɛydiɛn kɛ luk tɛ go̱o̱ni ti anhiam. La latdä kɛ kä ŋa̱c ɛ tuk kä duɔ̱ɔ̱r la ŋäcni jɛ ɣöö jɛn mɛ ca lät kä ji̱ raan ɛ lɛm. Cua wäl nyääk cua moc kɛ mäc. Kɛnɛ Bol Makuëë kä cu tekɛ ɣöö wäth kɛ headquarter dhɔaar mi cual kɛ Nyirol County. Wäc kɛ jɛ kä Laŋken. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c. Cu tekɛ bo̱k ria̱a̱c dhɔr mi cual kɛ ŋa̱t kä dhɔr mi cual kɛ Laŋken. Mëë kualɛ waŋ ni duel gɔ̱rä kɛnɛ duel wal. Ma ba kuny ni gaadɔ gaat da̱ŋ wäl rɛw tëë diaal dee kɔn dee kän ka̱n ri̱ŋkiɛn ka̱n kä jɛ. Cu riey cu bo̱k kä Laŋken kä cuɛ bo̱k kä Pieri. Rieth ɔnɛ bo̱k kä riey kä Pieri ɣä kuoth kɔ ba lɔ kuoth gun kɛnɛ mɔɔr. Jɛn ɛ tekɛ rieth ɛ lar kɛ Gatkuɔr Gatluak ci Gatkuɔr Gatluak lar kɛ lɛpdɛ. I̱ tɔ bee tɔ kɛ ci nyɛ biɛl kɛnɛ Gabal jiö ci ɛn da̱ŋ. Cuɛ kä jiö tɔ bee tɔ kɛ mɔɔr kɛnɛ Gabal ba dhɔran ba dee kɛ lo̱k ni ca̱r ca lat ɛ Riɛk Ga̱a̱c bi ben ɛ la ca̱r di na jiɔak. Ca̱r ɛ ca lat ɛ di na jiɔak ca go̱o̱r. Mɛ kualɛ ya̱rɛ mɛ ca ŋa̱c ɣɔn di na ilɛ dhɔr cua di na cua ka̱m piny ɛ kɛn. Li̱t da̱ŋni Salva Kiir Mayardit kɔn ca wec rum ilɛ rɛ kɛn mal yadiɛ. Ala ji̱ mi̱eth ti duɔl kɛ rɔ̱diɛn nyin riɛŋä ti la nyin cɛni. Mɛ ca ŋa̱c ci di na ben kɛ wi̱c ram intelligent ram mi ci gɔ̱a̱r cua di na cua ka̱m piny ca di na yɛ dan ɛ kualɛ nyɔk kɛ mɛ gɛ̈l kɛ Riɛk Ga̱a̱c jɛn ɛ pɛl kɛn ji̱ wurur. Ca ji̱ wurur ba pɛl ɛ Gatkuɔr Gatluak tekɛ wä lo̱k kɛ nɔ ba ca ran la̱t kɛ nɔ ba dhɔran ba rialikä. Banɛ tekɛ kuat ti gɔɔ bi na jiɛ run waŋ buɔr bi na ben kä wurur. Kä nɛmɛ lo̱k ciɛ nyɛ biɛl kärɔɔdiɛn lo̱k wä tɔŋ liee. Cu kuɔ wi̱i̱ na gua̱a̱ mɔ cu gar ŋuɔ̱n i̱ biɛtdä ram ɛ yɔ̱t mac ɛ wäl nyääk. Mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k thilɛ kumɛ SPLA IO mi ci jiɛɛn ni kä Laŋken i̱ cuɛ yɛ kap ko̱r. Ko̱n ëëdan kumɛ SPLA IO mɛ bɛ kulɛ bi nyiŋ na kä wa̱a̱dɛ bɛ wa̱a̱d bɛ kulɛ käpä. Luɔyɛ ni duɔ̱ɔ̱r. A wäl nyääk mɛ yɔ̱t na mac. A wäl nyääk mɛ yɔ̱t mac. Wäl nyääk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë kɛn te ya̱t kɛ mac kɛ rɛy lɔkä. Mëë ca mäc kɛ kun naŋ a gaari. Cuakɔ codä a jɛn a tuɔk duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. A ni a däk malä ciɛ jɛn. Kä mal dakä däk ŋa däk jɛn a ji̱. Kɛ ɣöö mëë naŋ kɛn Riɛk Macar rɛy a jɛn ɛmɛ ci bi tuɔɔk walɛ kɛ yieen. Riɛk Macar mɛ naŋ jɛ rɛy kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ pɛl kɛn jɛ kap kɛn ni rebel a wa ɛ rebel. Kap kɛn i̱ rebel kä run diaal tɛ kɔn tɛ naŋ kɛn jɛ ti na rɛy malä ɛ lä na kɛɛl kɔat kɛn i̱ wi̱c juun kä rial kɛn rɔɔdiɛn kä. Kä jɛ näämɛ ɣɛ kualɛ bä näk na mɛ tuɔk ɛ dhɔ duany. Rial kɛn rɔɔdiɛn kä gör kɛn dumi ba kɔw ni mäckiɛn bi mäckiɛn bikɛ bɛ rɛy kɛ jɛ. Thilɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar mi wä rɛy kä kɛ kɛ mal lɛ ni dan kap kɛn i̱ jɛ. An ram ɛ yiëë Riɛk Macar ciɛ rat i̱diɛn ɛ jɛn kumɛ bunyä mi kumɛ ilɛ nyɔk kɛ mi dee kɛ today. Kɛ Riɛk Macar mɛ luɔny kɛ jɛ kä South Africa ni dan ca naŋ rol buny. Ram ɛ wec ŋun ɛ kumɛ bunyä jɛn ɛ käm jɛ ɛ wec ɛ thilɛ mɔ te dee ŋa̱t ɛ kä min ku kumɛ ni nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ duɔl African kukɛ lɛ involve today. Kiɛ jɛn. Min lɛ yɛn a liŋ tɔ̱ kɛ mi cɔal kɛ African Union ɛ ɣöö gör kɛ ɣöö jɛn ɛ ba ruac ɛ ba lat ɛ kɛn, but thilɛ ruac ɛ business. Thilɛ Riek Machar mi ba luny ɛ kɛn i̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca naŋ rɛy ɛ kɛn mëëdan kɛ sijin kɔat kɛn i̱ wi̱c yun kɛ ɣöö ca bi lar i̱ cikɛ involve. Ŋäc kɔn diaal ɛn nɔmɔ ram mi la politician kä ram mi ci wä duel gɔ̱rä ŋäc mɛn a rɔɔdɛ kɛɛliw. Mal ciɛ däk SPLM-IO. Thilɛ ɣɔw mal ni kɛ 2018 ɛ wek kɛ na rɛy jɛn ɛ kual lat ɛ Gatwec Dual. Thilɛ ɣɔw mal. Amäni ɛ Riek Machar ŋäc jɛ thilɛ ɣɔw mal. But thuɔ̱ɔ̱ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö mëëdan ca jiök ji̱n tekɛ problem ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn ɛ kuël ɛ jiön ɛ na mëëdan Gat Machar mëëdan ɛ cɛ mëë cɛ thia̱k ɣöö ba yiɛn thaar. Ca lar jɛ. Ti ji̱ intelligent cikɛ ben liɛŋ jɛ gɔaa yɛn puli ni diaal la ti la liŋ gua̱a̱m cä bä la lar. Cikɛ ben kä jɛ ca jiök doctor ca jiök ca plan ɣöö ba yiɛn kɛ duun Nasir. Jɛ ini rɛy wei. A ji̱ kuɔ cam wa cikɛ jɛ rɛ nyɔ jiɛn kä South Sudan. Mi tɛk ram mi go̱o̱rɛ jɛ wä bɛ tɛm bɛ lat bɛ lat cukɛ ben kɛ wär kɛn ran ba kulɛ bä käm ni na. Cäŋ kɛ wäl diɔk. Mɛ cikɛ ben ben ɛ dan ɛ bek kɛ Riek Machar ŋäc jɛ wä ba yiɛn ŋäc jɛ ba lat kä sijin. Kä ciɛ wä cɛ dee jiɛn ɛ dee jiɛn. Ni ni ɛn kɔr kɔ cɛ rɔɔdɛ thop cɛ lar mi go̱o̱r kɛ ni puɔ̱nydä. Dɔ̱ŋ bi do̱r kään. A jɛn ɛ wek Riek Machar ɛ cäŋ ni dee ciɛ duŋ kuan. Riek Machar ciɛ duŋ kuan ɛmɛ naŋ yɛrɛ ya jama. Ciɛ duŋ kuan. Thuɔ̱ɔ̱ ni duɔ̱ɔ̱r pek copɛ ni pekdɛ. Cäŋ ca nän te mëë riäk ca näk ɛ kɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ca näk ɛ kɛn. Ram mi dee te riɛk ɛ wur jäŋä. Wur jäŋä dee rɛ wä kä sijin. Cäŋ ni mɛn ɛ wa tɛɛ dueer Riek Machar kä lat. Ok, a ku tekɛ te cɛ ku lat nhiam mi wal kä diaal kɛ ji̱ dueeri. Kä gari a na näk ɛ kɛn. Ɛn Gäräŋ cɛ na näk. Ɛn Salva cɛ na näk. Ɛn Riek Machar cɛ na näk. Kä gari kɛn diaal kɛ ji̱ dueeri kä South Sudan. Kur 1991 ɛ dan ɛ yieth, ok, kui̱n ɛ history dɛ kä kɛ li̱eŋ la nɛ a li̱eŋ ni jɛ kɔn gaat tin kɔn ɛ ci bɛ pi̱th rɛydɛ. Ciɛ tok wä nuäärä. Ɛ duŋ kuäärä kɔ ci wur jäŋ jäŋ a i̱ wä tɛk kɛ gat mi lenyɛ kɛ capacity. Ɛ duŋ kä wä gɔr kɛ jɛ ba nän ni mëë dan riäk. Kɔ ca riäk jɛ tɛk kɛ ŋi̱th. Wur jäŋ jɛn ɛ bɛ na ruac ɛ jɛn. Jɛn ɛ bɛ na ruac ɛ jɛn. Ciɛ duŋ kuan kä Riek Machar. Jɛn ɛ thuk ni duɔ̱ɔ̱r. But today naŋ kɔn diaal ɛ kɔn i̱ di kɔn ɛn kui̱c kɔn mi lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan. Naŋ kɔn ɛ i̱ ɛ duŋ ka̱mä dan kɔn nuääri. Naŋ kɔn ɛ i̱ ɛ duŋ ka̱mä dan kɔn nuääri. Ciɛ duŋ ka̱mä dan. Kɛ kui̱dan kɛ lo̱wdan kɛ ɣöö kɔn i̱ di kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ nuääri. Ci kɔn mi la lat kɛ rat dee diɛn kɛ cat ci kɔn a ŋäc la kɔn rɔɔdɛ na lui̱ rɔ. Gaari ti kɔn te rɛy na ni kun puɔyni. Min gakɛ kɛ kɛ Riek Machar ɛlɔ̱ŋ ɛ leadership. Kɛ tɛr gan guani Taban Deng Gai ni. Ɛ duŋ kuäärä. Ɛ duŋ kuäärä. Ɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ riɛk yɛ kuäär. Kä ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ bi riɛk ɛ leny. Ca rɔ ci wä mat kɛ gat gua̱a̱ndiɛn i̱ ja̱ŋ. Kɛ ba gat gua̱a̱ndiɛn ɛmɛ ba na. Kuäär mi ca dee lɔ, ca dee mec lɔ jiɛk kɛn bä. Ca dee mec jiɛk kɛn. Kun puɔ̱ny mar nan cɛ kuäär dee mec jiɛk kä Jinub Sudan. Ba gurä ni ɛ ja̱a̱ŋ ni cia. Kul ŋuan ni ɛ ruac ɛmɛ lat kɛ mɛ wee jiɛn tɛɛr ni ko̱r. Mi wanɛ ko̱r wä tɛɛr. Banɛ nyin kɔn diaal banɛ kä jɛ banɛ cuɔ nan banɛ jɛ. Banɛ cuɔ jal kɛ la cieŋ cieŋ. Ti ba duun nan go̱r kɔn ba wä kam kɔn kɔn diaal kɛ. Jɛn ŋuan ni jɛn. So jiɔn yɛn iti kɔn in te dhɔr mi cual kɛ Lɔw Nuer community. Ni ca bi la in follow kɛn gaat kɔn kɔn. A go̱r position na kɛn gaat Lɔw kä ca rɔ da̱a̱k kä Jubɛ. We all know wä kɛn cikɛ jäl kɛ duɔ̱k kɛn. Kɛn iti kɔn nɛn yɛn kɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱y mi na. Tɛkɛ kumɛ rɔ diɛn mi a piny. Ti la baba da̱a̱n ni yɛ kä Lɔw, yɛn kä rɔ ni yɛn Lɔw kuɔ ba yɛ kulɛ bä na. Ba thilɛ mal. Derɛ cu ti ni mëë danɛ ca yɛ puɔr mi ni kä köpɛ. Ba yɛ nööŋ nɛmɛ, ba nɛmɛ nööŋ, ba nɛmɛ nööŋ. Ɛŋu mi ca nööŋ yɛ? Dhɔr in ŋot na kɛ mi gɔ̱r na thäri jiɛn thi̱n thi̱n day one. Kä gɔ̱r ji̱ kɛ tekɛ duel juaayni kɛ Lɔw. Ŋu mi cua kulɛ kä yɛn ni danɛ kɛn gaat kɔn yɛ tɛrɛ kɛɛl kɛ Salva. Kä dhor kɔn kɔn Nuɛri lät kä kɔn kɛ tetdan. Tɛ mi ci kumɛ jɛ mɛ lat ciek kɛ duel gɔrä kɛn duel wa la kumɛ jɛ lat. Duel kumɛ la lät ɛ piu ma thuri bɛ kɛ lat. Bɛ duel gɔrä bɛ lat, bɛ duel wal bɛ lat. Ca kɔn mɛ kɛ duel gɔrä ni kä Nasir ni. Mi cu kuat tekɛ university ciek kɛ mi tekɛ wara. Ya lat thin. Kɔn Nuɛri. Kä teŋ kun puɔy mar tɛ thin ɛ gat Nasir. Ca kɔn mɛ kɛ duel gɔrä ni dan. Kɔn kun puɔy ɛn kumɛ rol nan cɛ play kä kumɛ Salva mi dit ɛlɔŋ mi dee dhɔr dee lat kɛ jɛ ca lat. Kɛn diaal kä gat da̱ŋ rɛw diaal kɛ ji̱ party da̱ŋ rɛw. Mi liet kɛ party ni mɛ Riɛk Macar. Tɛkɛ mi dee nööŋ kä Nathɛr ɛ gat Nathɛr mi te kɔɔr Riɛk Macar. Tɛkɛ mi dee nööŋ kä Nathɛr ɛ gat Nathɛr mi te kɔɔr Salva Kiir Mayardit. Kä ti te kɔɔr Salva Kiir Mayardit tɛkɛ mi a naŋ kä Nathɛr. Tɛkɛ mi a naŋ thi̱n. Ɛ lɛŋu ca naŋ thi̱n ɔ. Ɛ car ni mɛ ya lat kä Nathɛr da̱ŋ. Kä ɣöö a dhɔn Nuääri ŋot gaat kɛ kɛ mi gɔ̱r kɛ duël juɔ̱ɔ̱c ni. Ŋot in ama ca lɔcdun bä guic yɛn ɛ la ɣöö i̱ jɛn i̱ niɛɛr Riɛk Macar. Yɛn ti diaal ɛ kuɛ a wiɛɛ i̱ yɛn la wä bia wänä kä dɔk. Dɔk ɛnan thilɛ mi te thi̱n. La lat ɛ jɛ riet mɛ ni ciaŋ thilɛ mi te thi̱n. Ɛ thok duël mi yiëk ɛ thok duël lun yɛn ɛ ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ ji̱ community lɔɔkä. Lakin do̱r mi cɛ confuse la kui̱ gua̱a̱ŋ wee thi̱n. Do̱r an cɛ confuse. Do̱r mi cɛ confuse la riɛk mi cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. La nɛy tin kɔn tekɛ yiey ti lua̱r luaar la tiɛɛmɛ kɛ. So la̱rä yɛn diaal, la̱rä yɛn nɛy diaal kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn plan ɛn amɔ ni kɛɛliw. Bi nöö rɛy yɔ Elizabeth mi lɔr bɛ rɛy. Bia bɛ lar ŋa̱ ruac la di. Kɔ cikɛ ni ɣöö ti di analysis mi go̱o̱ri bɛ rɛy bia bɛ lar a gɔaa ɣöö mɔ ciɛ kun puɔy kä ruaadɛ mɔ. Kun puɔy ni mëë danɛ ku kɔn ti ko̱o̱r since day one Elizabeth Chol. Ni mëë ku kɔn ti ko̱o̱r since day one känɛ bä raar bi kulɛ luɔ̱c ni jɛ rɛy. Känɛ bä raar bi kulɛ luɔ̱c ni jɛ rɛy ram ɛ näk na ka̱m a kalɛ ɛ uncle kun. Jɛn ɛ thuk gaat Nathɛr. Cuŋ ku lɛl ɛ näk dan cuŋ lɛl. Ram ɛ näk na dhɔr mi cɔl kɛ Jubɛ door to door ɛ uncle Weth May. Cikɛ gaat dhɔaran. Kɛ gaat dhɔaran a tëë kɔn ɛ näk kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ gaat dhɔaran. Cua ŋu lɛl ɛ kɛn. Kän kɛ jiɛn kän gaari a ba kulɛ ɣɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö bikɛ ben. Kän kɛ jiɛn mi lɔr bɛ rɛy biɛ bɛ la̱r ŋä. Bɛ rɛy biɛ bɛ la̱r kɔn. Mi lɔr bɛ rɛy mɔ yɛ kɛ ri kueth bi nɔ rɛy. Ɛ kun tɛkɛ problem a puɔ̱nydɛ kun, kun ŋu mi dee la̱t. Elizabeth Chol kun ŋu mi cɛ dee la̱t mɔ dee kun nɔŋ ni ɛn kɔr thil puɔ̱ny ciaŋ. La ben jɛ raar la ɣöö go̱o̱r ni jɛ mɛ nakä nakä Nathɛr mi yiɛn gat wec lam puɔ̱ny leŋ wur wur. Gat wec lam puɔ̱ny cieŋ ɛ dan kanɛ yɛn kɛl kɛ Riɛk Macar. Kanɛ yɛn kɛl kɛ Riɛk Macar Elizabeth Chol wur wur mɛ ca gaat mɛ ca kɛ bul kä Nathɛr cuɛ kɛy. Cuɛ bä raar la MP mi kudhɔr mi cɔal kɛ Nathɛr kuɛ represent kä kumɛ. Ci jɛn cɛ kɛ jɛ kä ci jɛn tɛ. Banɛ thuɔl la guäthdɛ. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar mi ram mi ci jiääk do̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw ci gatdɛ ciɛ Riɛk Macar kä ruaadɛ. Mi ram mi ci jiääk mëëdan kɛn kua̱r kɔn diaal ciɛ leaders kɔn diaal dee kɛ bä raar. Dee kɔn bɛ jiääk kɛn kɔn ca ben ɣöö nɛnɛ ci Riɛk jiääk. Kä mëë cɛ na kɔn dol ɛn Riɛk kä Pagak. Mëë cɛ na dol kä Pagak, dol in di̱i̱t ɛ ca dol kä Pagak, Elizabeth Chol. Dol in di̱i̱t ɛ ca dol kä Pagak. Cuɛ na jiöŋ ɛn bä ben piny. Kuenyɛ kɔmdan ciɛ leadership dan kuenyɛ jɛ raar. Cua ŋa̱c jiɛɛn ɛ kä kɛn gaar kä kɛn diaal ti. Ŋu mëë lo̱k kɛ wä nhiam. Mi thil wä la nuɔ̱ɔ̱r la lo̱k ɛ kuäär bɛ kul mɛn wä näärɔ. Do̱r a näk kɛn gaar ti kɔn te rɛy. Ca kɔn thuk kɛn. Thilɛ gat kɛl mi ba pɛl ba kɛn diaal kɛn gaat in diaal kɔn ca dhɔran ca pɛl kɛn diaal sis. Ca cien an ca pɛl kɛn. Kɛ cieŋ ɛ dan ɛ nak kɛ kɔn kä Nathɛr mëë nak kɛ nak kɛ näk ɛ jiɛ ɛ dan ɛ bɔl kɛ nak kɛ ma jiɛ dan kɛ gaat Nathɛr ti thany kɛ jɛ. Kɛ gaat Nathɛr ti thany kɛ jɛ cua thany kɛ ni kɛ tetdiɛn. Cua thany kɛ ni kɛ tetdiɛn cu wur jäŋ a cu kulɛ lat kɛ jɔkdiɛn. So no. Bɛ lä kun puɔy. Komi cɛ bä raar cäŋ ɛ pan ko̱o̱t tɛm mi ci jiääk ni jɛ mi lo̱ŋ yɛ kä Riɛk. Dee kɛ bä raar ɣän ga̱r dee na jiök ci Riɛk jiääk. Ɛŋu ka nuɔ̱ɔ̱rä bɛ jiök kɛn i̱ Riɛk jiääk ɔ? Ma la wa jiök ni thil puɔ̱ny ci Riɛk jiääk ɔ. Kä kɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti ca leny Riɛk Macar kɛ di̱i̱r kä nuɔ̱ɔ̱rä community. Ma la wa jiök ni thil puɔ̱ny ci Riɛk jiääk wi̱c miɛn ca cuɔ̱th ni kuäär kɛn den us. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Riɛk Macar wɛɛ rɛy kɔ ci lia̱a̱ cɛ ŋua̱a̱ŋ kä kɔn. Jɛn ni solution mi jɛn a kua wänä. Thopɛ ni rɔɔdɛ. Thopɛ ni rɔɔdɛ. Cɛ dee ma pa̱a̱r kɛn a gaari. Thopɛ ni rɔɔdɛ. Ya. Cäŋ tɛɛrɛ today bi li̱w Riɛk Macar jɛn ni go̱o̱rɛ do̱r dee päl. Cikɛ päär kɛn a gaari. Ram ɛnan ku fight kɛ do̱r an a Riɛk. Mi tëëkɛ mi jiääk mi cɛ lat kɛn diaal a ti jiääk lat. So ruac mɛ jɛn an a bek kɛ ŋa̱raar yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal. A jɛn a bek kɛ ŋa̱raar yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal kɔn lɛ yɛn a guur guamɛ. Jiɛ ɣän i̱ yiëë ɣöö thilɛ ɣöö mal kä Jinub Sudan. Mal thilɛ jɛ. Mal thilɛ jɛ. Mal thilɛ jɛ, thilɛ ɣöö mal. Thilɛ ɣöö mal. So a jɛn a guam ba pek thin ɛn ɛmɔ information an a cɛ nööŋ raar kɛ duŋ dhɔran kä ŋa̱t kä jɛn guam wä mac thin ɛn ɛmɔ thilɛ ɣɔw ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ mɔr lieni kɛnɛ kumɛ. Mi te kä mi cɔal kä, mi te gua̱a̱th te thi̱n kä border dhɔaar mi cɔal kɛ Murle community kɛnɛ Anyuak. Thilɛ jɛ kɛ mäc ti wä kä both. Ba ji̱ both ba kɔ gaŋ rɛy kɛ ben a kulɛ ben kä luŋ cuk. Elizabeth Chol Chiama. Okay. Kä mi kua cuɔnä bia dor nuɔrä bia lɔ, bia lɔ ji̱n kɔ ji̱n, you will get, you will later. You will get, you will let him get killed. So mi bia ku lar ɣöö ba ku nä bi dor nuɔrä bia lɔ kam raar ri kä mi tɛ thi̱n nu nyaka. Bi lɔ luɔ̱ŋ kam raar. Tɛ mi bi lɔ lar mi bi lɔ kam ni dor nuɔrä raar te dee Salva. Ko Salva bä ŋuɔt is still bä ŋuɔt wä na Riek Machar bi ku jak ku bɛ na ma ji̱n bɛ lɔ na. Solution le ŋuɔt na ma. Ko go̱o̱r ni ji̱ ko cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi na yi today ciöt mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ca i̱ bi lɔ päl. Ji̱n bɛ rɛy mi lɔri. Bɛ rɛy bɛ latdɛ. Bɛ ji̱ nööŋ rɛy. Bɛ rɛy banɛ bɛ debate. Mi biɛ ku jak kä wä ba ku na Riek Machar. Kä ma ŋäc ji̱n ci lo̱k kä Riek Machar. Ko kɔn diaal kɔn iti diaal iti tɛ nhiamdan ala kuäär an Riek Machar. An ran jɛn tɛ mi lo̱k kä Riek Machar ca ibi jiök iko ama ciɛr mi Riek Machar kam dun yɛn da̱rä. Mi kucɛ wä jak kä wä nɛnɛ. Okay, bä invite Chol. Bä invite. Bä invite sis. Ku ŋä inbox yɔ kɛ WhatsApp du. Banɛ ruac through WhatsApp, ban cäŋ rialikä. Banɛ ben debate. Banɛ ben debate. Kɛn diaal tekɛ kä jiɛl mani uncle kun, tekɛ kä jiɛl sis. Uncle kun jakä kä jiɛl mi la nini la bɛ bä raar bɛ bä ɣaak nhial wanɛ mɛ. La go̱o̱r ni ɣöö jɛn ba thok di la wä moc kɛ mi duŋ ti tekɛ kä jiɛl. Uncle kun tekɛ kä jiɛl. Gar wi̱i̱ puɔy tɛ gar wur cɔal ŋa̱t kä mɛ. Ɣöö mac tɛk kɛn diaal gar kɔn diaal tekɛ kä jiɛl. Thilɛ kɔn gat mi ci tekɛ kä jiɛl mäni ɛn yɛ ga̱a̱c nan tekɛ kä jiɛl kɛn diaal tekɛ kä jiɛl. Tekɛ kä jiɛl sis. Kɛn diaal kɛn ga̱a̱c nuɔ̱ɔ̱ri diaal yakä yun. A kulɛ ŋuani jiɛl yɛ mac ca dee thiec ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kä nɛy ti kɔn nyam a guɔ̱t yɛn ɛ lia̱a̱ banɛ bä lat. A cä ruac cä lɛc nak kɛ ruac bä i̱ moc kɛ appointment. Banɛ bɛ debate. Ku ŋäc inbox yɔ kɛ WhatsApp du ciɛ mi ciɛ jɛn a bi wä kam WhatsApp dɛ. So yɛn ɛ diaal kɔn te guic gua̱a̱th mɛ. Ci nɛy rom kɔn ɛ nyi cuɔl. Ciɛ jɛn a kua päl ɛ gak nyi cuɔl ta̱a̱. Wä derɛ go̱r nɔ bɛ.